Исәнмесез, саумысыз? Мин сезнең белән күрешүмә шатмын. Мондый күңелле очрашулар күркәм бер гадәткә кереп китсеннәр иде. Гадәтләргә килгәндә, әйдәгез әле безнең резидентларның яраткан гадәтләре хакында сөйләшеп үтик. Мин яшьлек тавышы тапшыруның чираттагы чыгарылышын башлыйбыз дип игълан итәм. Киттек. Кызганычка бу минут килеп тә җитте. Хит парадыбызның кагыйдәләре буенча резидентларның саны 10ннан артырга тиеш түгел. Димәк, без иң аз тавышлар җыйган башкаручы белән саблашырга тиешбез. Безнең хит парадта катнашканың өчен рәхмәт. Буйыкмыйбыз. Киләчәктә Алла бирсә күрешербез. Yürek erenip yana, bizden yeşiller tama. Ömür uzay yaşlık tiz bara. Duran teke yarada, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Duran teke yarada, basmaları koyda. Toşkın sular iki orada. Нәсе фюлен, нинди генә гадәтләр булмасын, аларның иң мөһиме гаилә белән каршы алу, ди. Олы бәйрәмнәрдә ничек тә булса, авылга әти-әнисе янына кайта безнең резидент. Мине аякка бастырган, тәрбияләгән, иң якын кешеләремне бер кайчан да калдырмаячакмын, дип өстәде. Туган җанлы резидентыбыз өчен 1320 номерына тавыш 008 кодын язып SMS хәбәрләр күп итеп җибәрегез. Таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Иртә белән таң атуга кайнаша башлый авыл, халыкның эше башлана, кукканы төсле зур давыл. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Күндез бәпкәләр көтүе, казары чыгып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Күндез бәпкәләр көтүе, казары чыгып китә, мәш килеп эшләр гөрләтеп, вакытта бик тиз үтә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Бешән шабып, уттыны кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Бешән шабып, уттыны кисеп, күңелләрне бушап китә. Тәннәргә шифа бирүче мончасына ни җитә. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Авыл тормышы күңелле, табигатьте бик ямьле, кайтып ял итеп китүдән табам рәхәт җан тәме. Синдә авылга кайтып бер сихат алып киләле. Сихри мизгелләрнең ямен, матурлыгын күрәле. Синдә авылга кайтып бер сихат алып киләле. Сихри мизгелләрнең
Günellerinin yemin Matırlığın göreli Oğul tırmışı günelli Tabiqatı bik yemli Baytıp yol itip gidüden Tabam rəqqəti can təmil Oğul tırmışı günelli Tabiqatı bik yemli Baytıp yol itip gidüden Tabam rəqqəti can təmil Baytıp yol itip gidüden Tabam rəqqəti can təmil Bizning rezident Ayдар turmushda гадәтләр булырга тиеш ди. Чөнки алар кешеләрне бер-берсенә якынайта. Мәсәлән, гаиләсендә шундый гадәт бар. Кыз көне бәрәңгене алып биткәч, шилек астында бәрәңге пешерү. Эшләгән коллективына килгәндә, анда бүтән җирдә кабатланмый торган бер гадәтләр бар. Озак гастрольләрдән соң иң соңгы концертта хор төркеме биючеләр белән алышына. Оркестр икенче көйләр уйный, ә инде тамаша тамамлангач бергәләп ура дип кычкырып түбәтәләрне өскә ыргыталар. Айдар өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 002 кодын җыеп SMS хәбәрләр күп итеп юллагыз. Qar bir dügüdey ışasın qanatlanır Bu mizgil 100 yılga birde Durmuydur qabatlanır İkev güne biz dünyada İkev akar işinde Yavaklar bizni yaklar Bizni aklar işinde Çıksa şıgar nişlese de Yüreğimiz işinde Min yarattım el demek Məhəbbət düz düşünüdə Məhəbbətdi bizning əydə Sürətdin yasib qarğa Nişləsən də kilişə ol Kilişə qaşıqlarga İkəv günə biz dünyada İkəv aqar işinide Yavaqlar bizni yaqlar Bizni aqlar işinide Çıqsa şıqar nişləsə də Yüreğimiz işinide Min yarattan el demək Məhəbbət düz küşünüdə Yep-yaş hislərgə yürək günəş yıdarmı Əllə indi kökrəgimdən yürək ışıb şığarmı İkəv günə biz dünyada İkəv aqar işinide Yavaqlar bizni yaqlar Bizni aqlar işinide Çıqsa şığar nişləsə də Yüreğimiz işinide Min yarattam el demək Məhəbbət düz küşünüdə İkəv günə biz dünyada İkəv aqar işinide Yavaqlar bizni yaqlar Bizni aqlar işinide Yavaqlar bizni yaqlar Bizni aqlar işinide Yavaqlar bizni yaqlar Bizni aqlar işinide Альберт Ишмиевтә бер түгел ике матур гадәте бар. Беренчесе, һәр атна сайын чаллыга әтиянисе янына кайту һәм иң шаккатмалысы туганнарына бәлеш пешерү. Икенчесе, елына бер тапкыр булса да чит илләргә барып кайту. Миңа бу гадәт аеруча ошый. Альберт өчен 1320 номерына тавыш 005 кодын җибәреп тавыш бирә аласыз. Yazgı kıyaş Tənğə birmi bu gəl
sayın ağırda yüreğim. Demek karşı al min şakıdım işigine. Kabul etib al min tugul gadi ulekine. Min mehabbet şakın işigine. Bular bizgil birge kirtsen ko'nglingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet Qushlar tovushi eshitilar bugun. Sezasizmi hisga to'la ko'kragim. Demak qarshi ol men shoqidim eshigingga. Qabul etib ol men tugul g'adi bo'lakina. Min mehabbet şapın işigine. Bular bizgil birge kirtsen ko'nglingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet şapın işigine. Bular bizgil birge kirtsen ko'nglingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet dasham yuragingga. Min mehabbet qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet dasham yuragingga. Shoqim ishingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet shoqim ishingga. Bular bizgil birge kirtsen ko'nglingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet shoqim ishigingga. Bular bizgil birge kirtsen ko'nglingga. Min mehabbet dasham yuragingga. Qo'riqsan agar erklikka jibar. Min mehabbet Матур моңлы дуэтыбыз гадәтләргә бик уңай карыйлар. Аларның гаиләләрендә дә барлык гадәтләрне саклап баралар. Сүз Рафир белән Эльмира турында. Туган көн, яңа ел, Сабантуй кебек бәйрәмнәргә гаилә белән бергә җыелышабыз, ди безнең Рафир. Эльмираның гаиләсендә иске яңа елны озату гадәте бар. Андый гадәтләр тату гаилә төзергә ярдәм итәләр, ди безнең Эльмира. Мин аның бу сүзләре белән бик риза. Рафир һәм Эльмира өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 007 кодын язып җибәрергә онытмагыз, яме. Kollarında yeşil alma, niye üzdün yeşilin? Gözlerini yeşirsen de süyesin bit yeşirin. Kollarında sarı olma, sargaytmasın yüzüne. Taşla indi, sakla indi, sargayudan üzüne. Sen özünde sıvı olma, dolap düşersin eli. Uçlarıma, bıçağıma, kilip düşersin eli. Sen özünde
alıma Tulap düşersin elin Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Huppa, huppa Kollarını da olsun olma Bit ışıların ollanğan Bit ışığındağı olsuluk Düşe olsu olmadan Kollarını da kızıl olma Bit ışıların kızargan Kızarganın, uyalganın Yaradan min kızlarının Sen özünde sulu olma Tulap düşersin elin Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Sen özünde sulu olma Tulap düşersin elin Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Oh, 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 oh. Sulu olma Kollarını da yeşil alma Niye üzülün yeşilin Gözlerini yeşirsen de Süyesin bit yeşirin Kollarını da sarı alma Sarı kaytmasın yüzünü Taşla indi, sakla indi Sarı kayudan üzünü Sen özünde sulu olma Tulap düşersin elin Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Sen özünde sulu olma Tulap düşersin elin Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Uçlarıma, kuşağıma Kilip düşersin eli Kilip düşersin eli Emir Sabitov'ның гаиләсендә матур гадәтләр бик күп. Мәсәлән, кунакларны бәлеш салып көтеп алу, чыршы төбенә бер-берсенә бүләкләр яшәреп кую, Корбан бәйрәмендә мәчеткә бару һәм башкалар. Күркәм тату гаиләдә туып үскән гүзәл резидентыбызны каршы алабыз. Һәм әлбәттә 1320 номерына тавыш 001 кодын язып SMS хәбәрләр юллыйбыз. Тормыш бит ул төсле, чүпрәк кебек, бершә аклы, бершә каралы. Кайберләре сызлаулардан тора, шатлык төслесе дә бар әле. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек, һәр кисәге аның кадерле. Үз урынын таба белсен иде, тормыш төсләренең һәр бере. Тормыш үзе төсле күләмәктәге, зәңгәр җепле хыял кушкалый. Сары сагышлардан кесе ясый, үзе шуны кайчак ерткалый. Безнең язмыш төсле күләмәк кебек,
bilsin ide turmuş tüslerinin her biri Kırıntısını bir şılılar kere Yanıyor su kızıl utala Turmuş bulmaya baktı istegine Tüsleri de bir yaş butala Bizning yazmış tüsler Kulemek gibi Her kisegi onun kadrili Huzurunun taba bilsin ide Turmuş tüslerinin her biri Huzurunun taba bilsin ide Turmuş tüslerinin her biri Turmuş tüslerinin her biri Ruzile Beke okugan gruppası Big Tatu. Onlarning yıl sayın sentyabr oyunda jilib birge yol ete turgan odatlari var. Birgelep tabiat qushog'ina piknik qashig'alar, minnet tomoshachilar, o'rnak olasiz, ya'ni ko'ngilli da, foydali da. Bizning Ruzile uchun 1320 nomerina tovush 003 kodini yozib jiberishga unutmag'iz. Yazmışlarını üzüp Barı bəxit dezip Yazmır suqmağından barasan Yazmışlarını üzüp Barı bəxit dezip Yazmır suqmağından barasan
Zıhraның гаиләсендә бик матур күркәм гадәт бар. Бергәләп гөмбә җыю. Ярыша урман буйлап гөмбә җыябыз. 2-3 чиләк җыймыйча кайтмыйбыз, дип уртаклашты Зөһрә. Җыю гына түгел, аның аерым бер зур эше гөмбәне чистарту. Әмма бергә эшләгәндә эш нинди кытлаулы булмасын, барыбер тиз эшләнә. Безнең гүзәл резидентыбыз өчен 1320 номерына тавыш 009 кодын җибәреп тавыш бирә аласыз. Тапшырыбызның лидерлары арасында 3нче урынны яулаган резидентны каршы алабыз. Ak şişek atkaş balan, kümülge şükülge yalan. Ak şişek atkaş balan, kümülge şükülge yalan. Yeşirek yeştimeyiz gençler mine siganem kile dese. Yeşirek yeştimeyiz gençler mine siganem kile dese. Yılmayıp gelinde sağındım ben seni. Alıp gelmeyin atağın, sandıgaş tavuşların. Alıp gelmeyin atağın, sandıgaş tavuşların. Mehabetinin safını jilerge koysun, alıp gelmeyin atağın. Mehabetinin safını jilerge koysun, alıp gelmeyin atağın. Sağındım bağrım seni, sağındım bağrım seni. Куддусовларның гаиләсе җырлы, моңлы икәнен без аладык инде. Әмма бу гаилә мине янәдән шаккатырды. Җыр, моң сәләте аларга буынардан килә икән. Менә үзегез карагыз. Илләрнең әтисе җырларны яза, әнисе җырлый, ә Илнар улары белән бергә җырларны профессиональ дәрәҗәдә яздырып башкара. Алар бәйрәмнәрдә бергә җыелышканда җыр, моң 1 минутка да тынмый. Гадәт дигәндә бергә җырлау шул безнең төп гадәт, диде гаилә башлыгы Илнар. Җыр, моңга бай гаилә өчен 1320 номерына тавыш 010 кодын җибәреп тавыш бирә аласыз. Бу резидентка көмеш медаль таксак була. 2нче урын.
işten kırıp dışqa çıksam, sandıqaçlar uyana, uyana da soyri başlay, şunda bulam divana. Sandıqaçlar iyeleşken olmağaçdın oğaçına, uaşının tişegenin eşine. Bu dünyada rahat yaşayıp, jırlaşıp beyip gene, soyraşıp gülüp gene. Sandıqaçının balaları yeri qamışlıq dilep, üzə-üzəkini sandıqaç min sağınığında sayrap. Sandıqaçlar iyeleşken olmağaçның oğaçını, uaşının tişegenin eşine. Bu dünyada rahat yaşayıp, jırlaşıp beyip gene, soyraşıp gülüp gene. Sandıqaçlar basıp sayırı kalgan bileklerime, Yıkım sayrap bulsun dava yangan yüreklerime. Yıkım sayrap bulsun dava yangan yüreklerime. Sandıqaçlar iyeleşken olmağaçның oğaçını, uaşının tişegenin eşine. Bu dünyada rahat yaşayıp, jırlaşıp beyip gene, soyraşıp gülüp gene. Sandıqaçlar iyeleşken olmağaçның aşını, uaşını tişegenin eşine. Bu dünyada rahat yaşayıp, jırlaşıp beyip gene, soyraşıp beyip gene. Sandıqaçlar iyeleşken olmağaçның oğaçını, uaşının tişegenin eşine. Bu dünyada rahat yaşayıp, jırlaşıp beyip gene, soyraşıp gülüp gene. Sizning tovushlar beru yordamida birinchilikni yovlagan video yozma. Qarshi olamiz. Sine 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 gene yakın kures yürek. Senin varlıkını yakından gelek bilmedim. Sine süyümlü Eytmişe valla olmayayım Bəxetinin al sultanların Qoyununda qarşılayım Ol mini qaynar qışaqqa Nazlarını bulak İçir yüzünün barışılısın Qoyununda toyan bir Sine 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 gene Yakın kures yüreğim Senin varlıqını jıqanda Niga elek bilmedim Sine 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 gene Yakın kures yüreğim Senin varlıqını jıqanda Niga elek bilmedim Jırlar jırlayın qanatlanıp Şün məxəbət uğrunda
Koşulup sayırı koşularda bizinin bararı yollarda On mini koynar kuş yapkan mazlarını bulep İçir yüzünün barışılısın koyanında koyan bir Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkanda niga elik bilmedim Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkanda niga elik bilmedim Utlar şaşıp yanğan yürek Yalqınların juymasın Aşık bulğan yürek seni Yaratudan kıymasın Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkandan niga elik bilmedim Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkandan niga elik bilmedim Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkandan niga elik bilmedim Sine gene yakın kuraş yüreğim Senin varlıkını çıkandan niga elik bilmedim Bizning yangi rezidentni ko'rishga hazırsizmi? Men de hazır. Klipni qarshi olamiz. Yurtımızga kelip kirsen Ya müstele öylerge Tabınlarda seni tırsam Da müstele seyirlarga Durmuş yolum silkeltesiz Sen abiyem bulağanıga Abınsam da yığılmayman Kullarını suzğanıga Durmuş yolum silkeltesiz Sen abiyem bulağanıga Abınsam da yığılmayman Kullarını suzğanıga Sen abiyem, abakayım Sen aşiksiz hürmetim Jırlar bulup yangırasın Sana bulğan rahmetim Durmuş yolum silkeltesiz Sen abiyem bulğanıga Abınsam da yığılmayman Kullarını suzğanıga Elinde sen abayım var Ömrümde bizerge Senin ışın her şey hazır Cihanlarını gizerge Durmuş yolum silkeltesiz Sen abayım bulağanıga Abınsam da yığılmayman Kullarını suzğanıga Durmuş yolum silkeltesiz Sen abiyem bulağanıga Abınsam da
Менә шулай дуслар, нинди шәп һәм гадәтләрне яратучан безнең резидентлар. Алар өчен SMS хәбәрләр юлларга онытмагыз. Моның өчен 1320 номерына тавыш дип башлап яраткан башкаручыгызның кодын язып җибәрегез. Шулай ук сез ВКонтакте официаль төркемебездә яшьлек тавышы дигән махсус бүлеккә кереп, тавышларыгызны бирә аласыз. Ашыгыз, яме. Уф, арыдым, киттем. Сау сәламәт булыгыз. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90.